Merhaba değerli takipçilerimiz, hayırlı günleriniz olsun. Mükemmel ürünlerle yine karşınızdayız. Komple döküm şöminelerimiz, 3 tarafı camlı, üstten fırınlı modellerimiz, 100 metrekare alan ısıtma özelliği olan şöminemiz, bu şekilde optima cam dediğimiz oval cam modellerimiz veya kare cam, aynı şekilde birbirinden özel modellerimiz mevcut diyoruz. Hem görsel olarak hem ısıtma olarak mükemmel ürünler diyoruz. Aynı modellerin bir de fırınsızları mevcut. Bu şekilde kare cam ve oval camı da mevcut olan ürünümüz. İstediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Fırınsız modeller 70 ile 80 metrekare alan ısıtmaktadır. Fırınlı modellerimiz 100 metrekare alana kadar ısıtma gücü vermektedir. Sobacı Mehmet diyoruz. Yerimiz İstanbul Sultanbeyli'dedir. Her çeşit şöminemiz, sobamız mevcuttur.